Daluyon. Napalabas, iti panagsarita da Andreo ken Loreta. Sinaludsod ti lalaki iti kabsat na no anya dagiti panggep ni Vanessa. Kinunamet ni Loreta asaan na nga amo. Gaputan adlaw na nga da nagbaliwan ti gayem na. Iti may sa agundaway, sinarungkaran metlang ni Andreo ni Vanessa. Ket kinasarita na daytoy maipapan iti napasamak iti susik da nga agama. Pinagparang ti babaya simple lang abanag tinakaygapuan ti susikda kani Senyor Ismael. Iti sabali abangir, nasdaaw ni Nana Marcela apaman asimangpet ni Tata Mindo. Ita gagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Ne, una yun day tapa nagsimnaay mo, Mindo. Apa yun? Anya tinapasamak. Apay akas ta tilangam asimangpet. Ay, saan-saan nga agibos ti parikot asumangsang bay kada tayo nga agkakalugaran, Marcela. Ha? Apay, anya ti kayat mo asawan. Ilaw-lawag mo kumakanya. Itay madama ti tarip naong. Saan may aninamnama asumangpet ni gobernador. Ising-singasing na apanawan tayon da ito'y alugar. Gapot a delikado ka no. Anya ti kayat da asawan a delikado. Apay apapanawan na tayo dito'y. Sigun ka ni gobernador. Saan tayo kanon nga urayan nga adamanan maibuis a biyag? No bilang ta adamanan marga ay apaset ti bantahay. Nagawan kit din ababain ni gobernador. Nulabsan ti agsarita. Iso ti puon ti amin a mapaspasamak dito'y lugar tayo. Marcela. Saan ang mabalin ti kasta nga ibagbaga ni gobernador? Tirumbang, maipasiran ti pagminasan a negosyo na. Tadayjay at talaga ti makagapo, no apay anarga ay ti pasit ti bantay, anakatayan day di Mateo. Ni Nana Marcela tinakaamuak iti amin, Manuel. Anya ka di at talaga ti aramidam. Itultuloy ko tinarugyan tayo di Mateo. Manuel? Diyak kahit amo sayang dagiti nagbannugan tayo di Mateo. Loreta. Day dati kang runaan na makagapaw. No apay akayat ko nga ituloy ti amin anarugyan na. Nang runa pa'y kat amok aparay ti pagsayatan ti amin ni agindag ditaw dagiti aramidag. Ngam, si kanti nang ibaga kanyak iti damo. Delikado, saan ka di? Agan nadak Loreta. Tinapatag, may pamuspusak ti amin. Tapno makapaliiwak iti pagminasan. Kat maadal ko titig ti tunggal armadong at dayjay. Kasanon no at dadaka sa mapasamakan ka. Kasanon ti inam. Ha? Kasano kamin amang ipatpatagkan ka, Manuel? Panunutom ko ma, anaimbag day ta. Amo ka maawatan dak, Loreta. Ikarik nga agan nadak. Basta tinapatag ita, may pamuspusak ti amin, tapno agbaligi ak iti aramidag. Asino di kasarsaritam ita iti cellphone? Ni ka di papa? Saan, Vanessa? May sadayjay kadagiti talkan mi ni papa mi ti negosyo. Adang amin basit aparikot arimswa iti balwarte na. Kasta ka di? Uwan ka no. Ngem kinunak asan amandanagan. Tamapanak ijay apaman nga gapuak ditoy. Kasta ka di? Ay na, nataktak ka nga rudan, Andrew. Awanan yaman na Vanessa. Kasi tinakon-akon. Basit la parikot dayjay. Nalaka sulbaran. No kasta, mapan mo nga rud asikaswan ita? Uwan Vanessa. Jak kaya tamasangpetan pa ni papam dayjay parikot. Kaya't mo ako yugan ka, Andrew? Oray no saanan, Vanessa. Ngamin, agsubliak tumot lang dito, numarisot da dya parikot. Oh, sige. Sikati makaam mo. Aganad ka, Andrew. Ni gobernador, tinangibaga iti dayta, tatamindo? Ay, Juan Loreta, nangijaya pa iti tulong pinansyal. Itay kilat asimang pagkabayatan ti panagtatarip nung may. Anya? Ngam, apay kano anaskan apanawan nyo daytoy alugar. Apay anak ko na a delikado.
Amangan kanuno maulit tinapasamak. Ket adda manen maibwis abiyag akas iti napasamak iti daydi Mateo. Anya? Kat? Anya ti kunayo, tata? Anya ti imbaga, dagiti kakadwayo? Imbagakon ken ka, Loreta. Kaya rigan minti may sa a pamilya nga kakalugaran. Isu nga awan ti manugot iti kayat ti gobernador. Ket awan ti uray may sa kadakwada anang ipakita iti interes. Iti ibagbagan ni gobernador at tulong pinansyal. Maragsakan nak iti makitkita kapan nakilangan mo itan ka ni Andrew, balasang ko. Yaya, Nasaya at met no ininutan ang maor-ornos tilinangan nyo adwa. Patyag nga awanen ti rumswa asaan nyo apag kinaawatan. ladingitak, yaya. Ngamkas itinakunakon kada kayo. Agtali na edak dito'y aging gangaawan ni Papa. Vanessa, Ngam pumanawak. Sakbay asumangpot dito'y ti amak. Ngamin, jak magustuhan ti panang pilit na kanyak a makikalay sa ni Andrew. ha? Ngaman niya ngamin ti parikot, iti dayta balasang ko. Makitak mat anasaya at tilinangan nyo ka ni Andrew. Ladingitak, ngam adadag iti banag asaan ko pa'y amay baga kada kayo. Nang runak at adda ti kayat ko amaamuan. Vanessa, Pasensya ka pa'y lakuma, yaya. Ngam kasi tinakunakon kan ka. Maamuam tumatlaang ti amin. Apaman adumten ti umno akanito. Saan ang mabalin na mapapanaw tayo dito'y, nanang? Lugar tayo dito. No addaman ti rumbeng ang mapapanaw dito'y. Isu dagiti adday ti pagminasan. Nas ka na may pasardeng ti operasyon ti pagminasan. Nga isu ti gapo amin dagito'y ang mapaspasamak ita. Ay pangaasim anak ko. Saan ko makasta ti Jarmo? Siyak ti madanagan iti kasta makitkitak a Jarmo. Nanang, Kat pangaasim Manuel, saan ka ko mga agaramid iti noan niya laditaan? Ang mga nuga po iti napasamak. Kat noan niya man laangan ti aramidam. saan na husto dahi ti ang mapaspasamak, nanang? Saan ang mabalin na papanawon da tayo dito'y? Kas iti nakunak. Lugar tayo daytoy. Ket awan ti asino man ang makapapanaw kada tayo, iti daytoy a lugar. Kuna ni Andrew, adda kano rimswa parikot iti may sa kadagiti negosyo da ni Papa. Iso kano ti mapanasi kaswer. Kasta ka di? Anya ngay, Vanessa. Ada ka din napintas a nagbanagan ti panagsukain mo? Awan pa'y Loreta. Nagsukain akpayan iji biblioteka. Ngam awan lata ti masarakak. Nga uray no basit laeng nga ebidensya amang patalgad kadagiti atap ko. Kasta ka di? Among Vanessa, naggapu ti gobernador ijay lugar dana na Marcela. Kat ti kayat na, panawan ng dagiti agindag ti lugar da. Anya? Apay kano? Delikado ka nun. Amangan ka nun maulit tinapasamak iti napalabas sa bagyo. Kat addamanen maibwis abiyag akas iti napasamak iti daydi Mateo. Anya? Kat, anya ti ko na dana na Marcela? Saan da ngay manugot? Kabisado tandag iti agindag ijay. Saan na basta mapagaramidan ida iti saan anasayaan. Kat mamatiak nga agkaykay sa dagijay para iti panangilaban da iti karbengan da. Talaga jak magustuhan da ito eh. Awan ka no apulos ti damag ang nakalap di kontak ni Dodoy iti syudad. Posible talaga nga ilimlimod ni Senyor Ismael ti anyaman aginagara na ijay. Isu nga awan ti makalap at damag. At adda na nakaro nga agsaganak para iti anyaman na mapasamak. Ni Senyor Ismael, sungbatak ti awag na. Anya ti ko na dagiti kalugaranta, Mindo. May sa ti pangadeng da. Awan ti pumanaw iti daytoy a lugar. Mindo, Ket umayo na kadakwada Marcela. Sana rumba nga panawan tayo na ito a lugar. Gapo ta ubing tayo upay laeng.
ket agnanaed tayon ditoy. Ngam kasanaw no makaungat ni gobernador. Awan karbengan na makaungat kada tayaw. Dito yung tinakayan na kanti kaaduan kada tayaw. Dito'y tayo met nga ruden amatay. Husto kamindo. Adda dito iti amin ang nararagsak alagip tayo. Saan nga rod arumbang apanawan tayo daytoy alugar. Nalingag ko ti saritaan nyo itay ka ni Loretta, balasang ko. Yaya, Anya ti kayat asawon ginangag ko. Ama papanaw da Marcela ijay lugar da. napan ka no ijay ni gobernador, yaya. Kinasarita na dagiti agindag ijay, tapno panawan danday di alugar. Anya, ngamapay. Saan nakakumbinsido iti rason ti gobernador? Agaputan na paggadan day di alugar. Aposible nga damanan ti sabali nga agibwis iti biyag, no bilang tamarga ay manan ti bantay. Anya, ay Diyos ko. Sabali ti agparparik na kanyak, yaya. Panagkunak, kat adda ti sabali a mapaspasamak. Iso akas jay ti inaramid ti gobernador. Desidido ak na Marcela. Sana ka pumanaw dito. Nga oray niya ti mapaspasamak. Manuel Barok. Marik na kamaamak ni nanang ko. Kasla kayat na ti pumanaw dito eh. Natangkan mo ti pangadang ni tatang ko. Kan oray siya. Pangaasim, Manuel Barok. Saan ko maada ito iti agbalin arason tapno agaramid ka iti pagpaggatam. Nana Marcela. Laglagi paham tinamin ano apagad ang napasaranday ti gayam mo. Gapu iti limad ngar aramiden na iti. Kasla anak kamutan, Manuel. Gapu ta si katikasingadan iti da iti Mateo. Iso apang asim Barok. Aganad ka kuma. Kat saan ka ngagdarasutos? Anya kumaga po nga ramiden ti gobernador dayta, Loretta. Manong Andrew, inaramid nan. Adda akpay lang ijay lugar datatamindo, idi na amwak ti kasdyan nga inwaragawag ti gobernador. Inallukoy na dagit agindag ijay, apanawan danday di lugar. Nang ijaya pa iti tulong pinansyal, kadagiti agtong palkan kuana. Anya? Ket, anya tinapasama? Natangkan ti pangadang dagiti lumugar. Saan da akayat apanawan ti lugar da? Loretta din ko. Amuklatan na kayat mo ti tumulong. Nga maganad ka kuma. Sana sinsinan at tao ni gobernador. Agyaman ak, manong. Sige, tadapay papanak. Imposible nga aramidan ti gobernador ti kasjay. No awan ti bilin kan kuana. Talaga sa bali da ito na mapaspasamak. Panagkunak talaga nga dati sa bali a plano ni Senyor Ismael. Agplan-plano ita ni Senyor Ismael adyak mo. Kaya't asawon da ita. Talaga nga da mapaspasamak adyak mo. Naskan nga agsasarita kami manan kadagiti kalugaran tayo. May papan ka di iti naibaga ni gobernador iti may dito'y lugar tayo. Wen Marcela, saadan arabrabak da ito'y. Nasken na matutukan da ito'y. Tamang ano makla at tayon tulaan ngayon. Kat awanan da ito'y lugar nga inan-anadan tayaw. Minto, amangan mat no pakaigapuan mananday tati saan anasaya at amapasamakan ka. Di kagdanag. Siyak ti makaamo no kabailakwan no saan. Ambok dayta, ngampal palagipan ka laeng. Diyak kayat nga dati dakas amapasamakan ka. Agyaman ak Marcela. Di kagdanag, tagan nadak akanayon. Marigata na panunot iti rumbang ama aramid, tapno makatulong ta, Loretta. Kastahak mo't laang, Vanessa. Diyak mo't amon no anya ti rumbang nga ramidag. Loretta, Vanessa, nasingad ni Senyor Ismael kan ni gobernador. Saan ka di? Amangan no ada maitulong na kadana na Marcela. anya ka kadi Loretta. Amumot nga gat atapak ka ni Papa. Kalpasan na,
Iso pa iti asitgak, apag kidawan iti pabor, para kadanan na Marcela. Awan la siguro ti mapanunot ko asabali a pamuspusan, Vanessa. Tanong mapapanaw da na Marcela iti lugar da. Sa dinulangan ti papananda. Saan ang mabalin nga awan ti maaramidan ta? Jak itulok nga awan ti maaramidak iti daytoy agundaway. Angam kasano nga rudan, Vanessa? Kasano ang malapdan ta ti anyaman ang mapasamak no bilang laeng? Kasano ang matulungan ta da na Marcela? Makaamo ditan Loretta. Nunasken asyak ti makisarita ken ni gobernador. Aramidak. Anya? Anya ti pagbanagan ti plano ni Vanessa. Gagayem, iyuliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Napalabas, naklat ni Nana Marcela apaman asimmangpet ni Tata Mindo. Ket indano na ti imbaga ti gobernador. Anasken apanawan dan ti lugar da. Gaputa na paggad kanon. Ket nalabit ang maulit ti napasamak ka ni Mateo. Iti sabali abangir, mas daw mat ni Andreo. Apaman anaamuan na ti inaramid ti gobernador. Iso asimken ti atap na aposible nga adda sabali a plano ni Senyor Ismael. Gaputa muna asan nga agtignay ti gobernador. No awan ti bilin ti don. Kabayatan na, impakaamumatan ni Loretta ka ni Vanessa, tinasao abanag, itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan, daluyon! Vanessa, nasingad ni Senyor Ismael kan ni gobernador. Saan ka di? Amangan no adda maitulong na kadana na Marcela. Anya ka kadi, Loretta. Amumot nga agat atapak ka ni Papa. Kalpasan na, isupay ti asitgak apag kidawan iti pabor para kadanan na Marcela. Awan la siguro ti mapanunot ko asabali a pamuspusan. Tanong mapapanaw da na Marcela ijay lugar da. Sa dinulaangan ti papananda. Saan ang mabalin nga awan ti maaramidan ta, Loretta? Jak itulok nga awan ti maaramidak iti daytoy agundaway. Ngam kasano nga rudan? Kasano ang malapdan ta ti anyaman ang mapasamak no bilang laeng? Kasano ang matulungan ta da na Marcela? Makaamuditan. Nunasken asyak ti makisarita ken ni gobernador. Aramidak. Anya? Sigurado ka di, Vanessa? Amangan no si ti madaksan. No day talaangan tinatda pamuspusan. Aramidak, Loretta. Jak lakit di itulok ang mapapanaw da na Marcela, kandag iti kalugaranda iti dayjay a lugar. Tinasayaat, panunutan pa'y anaimbag no anya ti posible nga ibo nga dayta a planom. Narigatan. Amangan no anya kit ti mapasamak. Amangan no nakarkaron to kit ti aparikot ti ibo nga dayta. Anya ti madamag kamin daw. Panagkuna. Ket desidido ni gobernador amang papanaw kada tayo dito lugar tayo. Anya? Pinadas may kadagiti kakadwa tinapan nakisarita kadagiti maseknan anam namaan mi ang makatulong kada tayo ditoy. Hangam, amin dagiti inasitgan may. Liniklikan da kami. Ha? Ay, Diyos ko. Kasano tayo laangan nga gindag dito'y kamin daw. Anya laangan ti mapasamak kada tayo no bilang laang. Ay, dakpay maibaga, solidad. Agsasarita kami kadagiti daduma akalugaran tayaw. Tabarang no makapanunot kami iti solusyon para iti daytoy aparikot. Akila at manan adimteng kada tayo. Saan nga iti pan nakibiyang balasang ko? Ngam husto tinakunakan ka itay ni Loretta. Saan arumbeng agdarasudos ka? Awanan ti sabali a pamuspusan a mapanunot ko, Yaya Claring. Vanessa. Jakmat itulok a mapapanaw latanda na Marcela iti dayjay a lugar. Kasano dalaang no bilang laang? Sa dino ti papananda? Maawatan ka. Ngam adda matilintag ang mga sikaso iti amin. Dagiti masaknan nga adda iti turay. Yaya, Basta kayat ka apalagipan.
Nasken nga agpanunot ka nga umuna. Sakbay ang mangisayang kat ka iti anyaman nga addang. Ang mga nusikan tukit diti madaksan, no di mo panunutan ang naimbag dagiti aramidam, balasang ko. Kayat mo asawan solidan. Nakitarip nung mat ni Manuel. Ay, uwan, Marcela. Ay, Amuklatan no anya ti kayat asawan day ta panagsen na ay mo iti nauna. nagsarita kami ngamin iti ama ni Manuel. Nakunana asaan arumbeng alapdak ni Manuel iti araramiden na. Kaputap ang panunutan na ti pagsayaatan tayo amin. Anya, Daita ti agpaiso, Marcela. Diyak amo no anya ti rumbeng a panunutak gapu kadagiti mapaspasamak ita. no siyak ti saludsudem solidan. Jak lakit di kayat apanawan day ti lugar tayo. Ngamin, adda dito'y ti amin alagip anapnon kay papanan iti biyag ko. Marcela, Kun maysa, amumat no anya tinapasamak dito'y lugar tayo. Nga pa kainaigan nakin ni Mateo. Iso asaan ko lakit di akayat apanawan daytoy alugar. Di Vanessa ti umauawa. Ita man pa eh. Hello, Vanessa. Andrew, makumikog ka kadipay. Saan mo tan? Apay ka di? Kaya't ka kumamakasarita no mabalin. May papanitian niya. Mabalin ka di nga ibagaklangan iti personal. Sige. Urayan nak dita mansyon. Umayak dita, itamat lang. Sana nasinsinan day ta mapaspasamak diti lugar mi, Loretta. Sana pa nang idaw dawat. Marikrit nak. Ang mga no agayos tukit diti dara iti day ta lugar. Manuel, pangaasim. Saan ka kumangag panunot iti kasta? Saan anasaya ti kasta pang panunutam? Posible day ta, Loretta. No saan na maliklikan. Talaga mapasamak ti kasta diti lugar mi. Pagkunaam nga agsayasay ti dara. Kaputasan kami nga manugot a pumanaw iti day ta lugar. Manuel? Day tatagpaiso, Loretta. Saan mi nga itulok nga agkakalugaran? Ang mapapanaw kami dito. Ilaban mi ti karbungan mi. Nga oray pa ingatan, bukod mi abiyag ti katukad na. Ni Vanessa mismo ti mawag kanyak, Yaya Claring. Kinid daw na ti panagsarita mi iti personal. Kasta ka di, iso matlagayam nga agpulpulas. Agpulpulas? Uwan, Barok. Siguro, rumor kayo. Ha? Di mo baybayan ni Vanessa, Andrew. Di kagdanag, Yaya Claring. Saan to ang mapasamak ti kasta? Umuna pa nga adadaka sa mapasamak kanyak. Sakbay nga adadaka sa mapasamak ka ni Vanessa. Namnamaak dayta, Barok. pasensya kan, Andrew. Nabayagan na ka nagpulas. Ha? Adayta ni Vanessa. O, anya. Mapantan, Andrew? Sige, Vanessa. Mapantan. Mamati ak itinako na ni Manuel ken kabalasang ko. Nana Marcela? Patsyak ang nakasagana dagiti lumugar dito'y amang ibuis iti biyagda. Tapno ilaban dati karbenganda iti daytoy alugar. Anya? Tauray siyak. Kasta akmetlaeng balasang ko. Nana? Saan mo't siguro adumtang iti kasta apunto? Saan ka di? Sapay lakuma balasang ko. Ngam no talaga apilitin da kami ang pumanaw dito'y. Mapasamak ti saan anam namahan. Nana Marcela, pangaasiyo kuma. Saan kayo nga agsaw iti kasta? Nakaamamak ti kasta apang panunutin nyo. Agi amanak tapinat gamtikid daw ko, Andrew. Ay, peke din na saan, Vanessa? Ano di ko na mga ibagang kanya? Kasapulak ti tulong mo, Andrew. May papanitian niya. Ibagam lang. Si Dada na kamang tulong kan ka. Kaya't ko ang makasarita ni Gobernador.
Amo kakas ka ni Papa. Nasingad kamot ka ni Gobernador. Iso apa nga asim tatulungan na kuma. Vanessa, di mo ko mapanunutan asaan ka kayat at tulungan. Ngambid dot ti kinunam ana si degak ka ni Gobernador. Ha? Makasaritak lang ni Gobernador no ibaunak ni Papan. Ken no ada tinasken ayuman mi ken kuha na maipapan iti napapatagabanan. Andrew? Ngam kit di, sa anak ana singad kan kuha na akas iti kunan. Naturag ni Manuel Marcela. Anya ti kayat mo asawan, Mindo. Itay nagsasarita kami manan kadagiti lalaki dito'y lugar tayaw. Ni Manuel tinagkuna asaan arumbeng nga agbuteng tayaw. Ita nyaman nga ibagbagan ni Gobernador. Nang runa kat legal ti pan nakatagikwa tayaw. Kadagiti nagsaadan ti balay tayaw dito'y alugar. Anya? Isuhan ako na nga uray anya kano ti mapaspasamak. Saan tayo nga itulok ti kayat ni Gobernador? Talaga nga awan tinagdumaan da iti Mateo. Mindo, makit-kita kin ni Manuel day di Mateo nga anak ta. Marcela. Iso adisidido akmutan. No idikat na palalo ti pananglapad ko kin ni Mateo. Gaputam kak nga agpagat. Ipaay ko itanti si bubukal asuportak iti laban ni Manuel. Nagkuyog gayam damanong ko ka ni Vanessa, Yaya Clarin. Wahan balasang ko. Sinukon ni Andrew dito'y mansyon. Maragsakan ak nuin inutan ti panagsiningad da Vanessa kan manong Andrew. Kasta akmat laang balasang ko. Ibagbagak nga rod ka ni Vanessa, nga awan tumat siguron ti rumsua asaan da pag kinaawatan ka ni Senyor. Gaputan na singadan ka ni Andrew. Yaya Clarin? Jakmat magustuhan ti mapaspasamak kadagiti agama. Saan arumbang adumakkel ti anyaman asaan da pag kinaawatan. Yaya, panagkunakat narigat no pakibiyangan tati personal abiyag da Senyor Ismael kan Vanessa. Nang runa kanyak, ta saan akmat aparte ti pamilyada. Loretta balasang ko. Iso, ne, addan simmang patalugan, Yaya. Ang mga no addan da Vanessa kan manong Andrew. Tilaangan kidawakan ka. Kat agan nagkakumaakan ayon. Pagyaman ak nanang. Ikarik, kanayon asalwadak ti bagik. Rumbang laang. Sa anak akas iti kinatibkar da Marcela kan Mindaw. Tsak lakit di ammo no anya ti mapasamak kanyak. No adadakas ang mapasamak kan ka. Saan yung amino na panunutan day ta, nanang? Kan may sa, awan mo't langan ti trabaho ko di mansyon. Tay nikat-nakit nga raw doon ni Senyor Ismael. Isa may kak iti panahon ti mapaspasamak diti lugar tayaw. Ay, anyamot nga minan dagiti ang mapaspasamak ita. Nagbalinan ang nagulo, kan nakabutbutang to'y sigod ang nagpintas, kan natal na lugar tayo. Kat ti panaglukat ti pagminasan ti makagapu amin dagitoy, ang mapaspasamak ita. Agpadpadalaunay na Senyor Ismael ka ni Vanessa. At dalakit dilimad nga aramida ni Senyor Ismael. Iso akilata nagluwas iti syudad. Ken amok nga iso tinangbilin ka ni Gobernador. Tap na mapapanaw dagitagin dag iti lugar da bagat Marcela. Amin dagitang inaramid na. Di na yung pakaamo kanyak. Ngam sana nga tagtagari. Kampay di. Kat sanak nga agat atap kadagiti aramidan na. Ita, nimat Vanessa ti mayat ang makisarita ka ni Gobernador. Iso mamati ak nga damot lang ti limad nga aramidan ni Vanessa. Kat kayat nakpay nga aramatan. Ang husto lang ti naramid ko. Naglibaka ka ni Vanessa. Kat kinunak asa anak nga nasingad ka ni Gobernador. Sana siya ti alilawan dagiti agama. Idudo ito mawawag
Ipaigid ko pa'y tilugan. Kat sungpatak ti awag ni Totoy. Intad konti pamalubos ko, iter-aramidan ni Manuel nga anak ko, Marcela. Sulidan. Amok amin nga awanan ti maramidak. Napanunot ko nga amangan no agbalinak laeng atubang kadagiti panggap ni Manuel. No bilang talapdakit din. Nang runak at inlawlawag ni Lakay, apara kada tayo amin ti aramidan da. Husto ka, Soledad. Kastamat laeng ti desisyon ko. Suportarak dagiti kalugaran tayo. Iti anyaman apanggap da. Agsipod ta para iti pagsayaatan tayo ti amin. Marcela, Napukaw kunday di Mateo. Jak itulok nga ultimo day ti lugar nga impatag day di anak ko. Kat mapukaw pa'y kada tayo. podno dayta. Saan arumbang apukawon dalatan ti karbangan tayo iti daytoy a lugar. Nay, anya dayjay nga umor, Marcela. Un nga ron. Diyos ko, bulldozer dagiti sumungan. Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!